Kas teadsite, et maailma suurima õunapiruka mõõtudeks on 13x7? 13x7 meetrit ikka, mitte sentimeetrit. Kuule, ma teadsin seda ise ka. Ja see muide on soolataigen. Seda ei sööda. Sellest voolitakse. Tere tulemast vaatama saadet Noormeister. Kohe astuvad teie ette Eesti parimad noored kutseõppurid, kes asuvad üksteisest armutult mõõtu võtma. Selgitame välja nii osavaimad kondiitrid ja veevärgitehnikud kui ka pagarid ja klienditeenindajad. Seadke ennast mugavalt sisse, sest kohe algab põnev võistlus, mille kaalukausil on ei rohkem ega vähem kui noore meistri tiitel. Meie tänane peatuspaik on Ida-Virumaa kutsehariduskeskus. Armsad kutsehariduse fännid! Rõõm jälle näha! Tere muidugi ka teile, kes te lihtsalt armastate süüa ja eriti pirukaid. Väga hea tähelepanek, Sander. Siin Ida-Virumaa kutsehariduskeskuses on ahjud juba kuumad ja piruka taigen kerkimas. Täna võtavad mõõtu Eestimaa parimad noored pagarid. Kuuma ahju ees ristavad taignarullid. Enesekindel Kadri Pärnumaa kutsehariduskeskusest. Kui ma midagi väga tahan, siis ma ka selle saan. Mitme alapeale meister Kristina, Viljandi kutseõppekeskusest. Ma olen erialast kokk, mitte pagar. Ma õpin kõik need pagarivärgid ja ka kokka. Et nagu kaks ühes. Külmanärviga Anni, Ida-Virumaa kutsehariduskeskusest. Ja ma kuvõitsi islubõni lõpki situaatsia. Ja täpselt sama jaheda närviga Jane, Tartu kutsehariduskeskusest. Ma arvan, et minu kõige tugevam külg on see, et ma tagun väga hästi pinget. Järgmisesse vooru pääsevad ainult 3 parimat. Võistlejad, kas te olete valmis? Jaa! Läks! Noorte pagarite esimeses ülesandes on 2 osa. Kõigepealt teha pärmi lehtaignas soolane kringel ning seejärel jõuluteemaline kaunistus. Esimese asjana tulebki kringli jaoks valmis teha pärmi lehtaigen. Taigna tegemise juures kõige olulisem on siis, et kõik asjad, välja arvatud kihistus margarin, mis sinna sisse paned, on siis külmkapi temperatuur, ehk +2 kuni +6, et need võiks siis olla külmalt, mis on nagu eriti tähtis, et mis tuleb meeles pidada, et pärmi ja soola ei tohi kokku üksteise peale siis panna. Sõbrast, et pärm kaotab oma nii-öelda siis selle protsessi, et ta ei hakka niimoodi tööle. Just täpselt. See siin ei käi nii, nagu meie teiega kodus teeme, et umbes täpselt näpuotsega ühte ja teist. Kõik on täpselt välja arvestatud ja iga väiksemgi eksimus tähendab järelandmisi pärmi lehtaigna tekstuuris ja maitses. Et ta võib nagu pärmi taigen tulla välja, mitte nagu pärmi lehtaigen. Ta peab selline kihiline olema. Pärmi taigen on lihtsalt, see on nagu meie täna tegime, aga meil oli nagu see lehtaigen, ta oli selline kihiline. Kõige tähtsam on see, et sul neid kihid kaduma ei läheks. Sul on võimalus kas siis margarin või, et kihistus margarin või. Või ka natuke raskem tööd teha, margariniga natuke lihtsam, aga kõige tähtsam ongi, et iga kihistus oleks nagu korralik ja sul oleks piisavalt aega vahel seal nendel kihistamistel. Kõlab keeruliselt. Mina ostan tavaliselt pirukate tegemiseks juba valmis lehtaigna. Sander! Okei. Ma ostan juba valmis tehtud külmutatud pirukad ja panen need lihtsalt ahju. Olgu. Ma tegelikult pole kunagi ühtegi pirukat ise küpsetanud. Aga seda enam. Vaatame spetsialistidelt, kuidas see taigna kihistamine käib. Kihistamine ongi siis niimoodi, et sa paned selle või teed ruuduks ära, oled natuke lahti rullinud, paned lahti rullitud taigna peale, paned näiteks ümbrikuks kokku, rullid uuesti lahti ja siis sa hakkad 3 või 4 kokku neid panema. Et iga kord, kui sa kokku paned, sa lood endale uued kihid.
pärast jäin, no jätan natukene seisma, et ta natukene kerkiks. Pärast võtan jälle rullini, niimoodi on vaja kolm korda ja juba neljandat korda nagu piklikuks teetada. Et ta oleks selline pikk, et saaks kringlite. Ma ei teinud nagu teised massinaga, ma tegin käsitsi seda. Mul niimoodi on lihtsam. Masinaga või käsitsi, jätame tüdrukud kihistama ja vaatame, kes tänast võistlust hindavad. Meie tänased kohtunikud on Leipurin AS tehnoloog tootearendaja Urmas Klemmer. Natja Katab OÜ Pagar peakokk Natalia Tomošilova. Balt Hellin AS Pagar konsultant Leho Mets. Üldülesanne on küll kõigile sama, teha soolane kringel, aga see, mis kringli sees täidiseks on, jääb igaühe enda fantaseerida. Ülesanne oli juba veidi enne võistluspäeva teada ning osalised mõtlesid koos juhendajaga parimad retseptid välja. Ma arvan, et selle kringli tegemise osas oli kõige raskem nende maitsete kokku saamine, et üks pani ühte liiga palju, siis tuli hoopis ühte moodi, aga siis tuli teistmoodi. Siin on suitsusaunu liha, sibulamoos, muskaat kõrvits, pesto ja sesamiseemned. Mul oli siis peedi pesto, kus oli tüümjani balsaamikot peeti, natuke forte juustu, küüslauku, laimi. Ja siis sinna peedi pesto sisse segasime serrano sinke, siis tuli kitsejuustu kreem, kus oli kitsejuust, toorjuust, tüümjan. Ja siis sinna kringli peale enda peale tuli meeglasuur koos küüslauguga, laimikoore ja laimimahlaga ja chiliga. Oli ratatouille. Ratatouille on köögivilja lisand. See on tehtud köögiviljadest. Nagu köögivilja hautis, võib niimoodi öelda. Я сделала крендель с начинкой из рыбы, шпината, песто и гречки. Это необычно, гречку очень редко используют, тем более это еще и эстонский продукт. И всем очень понравился по вкусу. Muide, kellel nüüd käed kringli küpsetamise järele sügelema hakkasid, siis kõik tänased retseptid on üleval meie noore meistri Facebooki lehel. Oo, väga omapärane stiil. Anni meisterdab kringli kokku väikestest pirukatest. Annil on täna muide koduväljaku eelis. Võistlus toimub tema koduklassis Ida-Virumaa kutsehariduskeskuses. Ja see on Anastasia. Tere! Tere! Tema õppis siin ka pagarkondiitriks. Nii hätitele või posmatreid našu školu? Tead, tahaks küll, kui sa nii lahkelt pakud. Ну что, здесь у нас находится фойе. Здесь мы часто проводим свободное время, также любим выпивать кофе и встречаться с разными профессиями, с которыми можно пообщаться на разные темы. Каждый год в этом зале проходит посвящение в первокурснике. Я помню свое первое посвящение. Мы катались на скейтбордах в конец зала, чтобы взять ртом картошку и отвезти ее до следующей станции. Было очень весело. Меня радует, что в нашем училище я могу общаться не только с ребятами по своей профессии, но и с ребятами из другой профессии тоже. Например, у меня есть пару друзей, с которыми очень интересно обсуждать малярные работы. Ну что, это наша школьная столовая, а это наш шеф-повар Юрий. Что у нас сегодня на обед? Ленивые голубцы. Как вкусно! Здесь у нас находится пекарской класс. На данный момент здесь происходит соревнование. Посмотрим, кто же сегодня выиграет. Vaatame jah. Kringlid on juba ahjus ja töö käib võistluse teise osa. Jõulukaunistusega. Ma valisin lumehelbekese, et see on soolataignast kokku vigurdatud. Aga samas see tundus kõige selline huvitavam, et tõesti kui seda kuivatada, siis selle saab ka üles riputada endale seina peale.
елка ассоциируется у всех с Рождеством. Поэтому я решила слегка сделать ее более универсальной. Тем более елка из соленого теста, она съедобная. Ее может сделать каждый дома. Это занятие для родителей и детей. Это интересно, необычно, экологично. Ma nägin, kuidas ta seda kuuske minu vastas ehitas ja ma olin nagu, et aga ma teen nii lihtsalt asja. Aga samas ma arvan, et mul on lihtne asja, aga annab power-efekti välja. Muidugi, lihtsuses peitub võlu. Aga ka Jane on enda kaunistuseks oma näolise kuusepuu valinud. See on siis präänikutaikast kaunistus. Siin on siis kuusk. Et on üks suur nagu terve kuuski, siis taga on nagu need väiksemad oksad. Kas sul on kõik läinud plaanipäraselt siiamaani? Natuke pehmem on kui peaks. Ja millest pehmust tuleb siis? Natuke vähe sai küpsada. Aha. Ma nüüd katan ta tuhksuhkruga, siis läheb natuke erinevaid looduslikke toidu värve. Siin on tükke segu. Kuivatatud vaarikaid ja siitrulise. See näeb väga vinge välja. Aga paistab, et Kristina on teistest veidi maha jäänud. Asi on taignas. Ta oli veids kuiv. Ta ei pidanud selline olema. Ma natukene närvis olin, aga võtsin ennast kokku ja mõtlesin endale, et on vaja nagu kuidagi ära parandada seda, et oleks kõlblikset ainus. Lisesin natukene veti juurde, et see oleks, ei oleks nii kuiv, rohkem mahlasem selline. Hea lahendus! Ja lõpuks saab ka Kristina enda mahlasest taignast kaunistusi vormima hakata. Seal oli jõulutäht ja kuuseokad. Ja mul olid veel nagu sellised, mis mul, mul seal tainus üle jäi, ma pidin kuidagi seda ära kasutama ja ma tegin nagu palikesed, et nagu jõulukommid värvilised. Tegin niimoodi. Oi, aga mis Jane kuusega juhtunud on? Kaunistus on õrn teemadena. Ma hakkasin teda siia alusega ja kastu sündmärk. Ega ma ei saanud mitte midagi teha. Kui ta kukkus. Aga äkki annab ikka kuidagi parandada? Seda ma üritan praegu teha, et ma üritangi kuidagi seda parandada praegu. Katkisi osasid on, mida ma saan nagu kokku tagasi panna. Lihtsalt palju glasuuri. Et siis ma lisasin neid apelsine ja kuivatatud asju, mis mul oli seal ja tuli, mis tuli ja väga hull ei tundki. Väga tubli, Jane. Tegutseda tuleb muidugi kiiresti, sest võistlusaeg on kohe läbi. Daamitel on jäänud 5 minutit võistluse lõpuni. Piisavalt. Aga ka teistel on kiire. See oli kõige pingelisem minu jaoks, sest ma mõtlesin, et ma ei juba ära seda. Kringel oli ahjus. Mul oli vaja nagu kiiresti seda kõik ära teha. Jooksevad viimased minutid, et võistlustööd sättida esitluslauale. Ei noh, pole midagi öelda. See kuusk on ikka meistri teos, Anni. Ma kuulsin, et terve saal tegi. Ma aruguses mõtlesin, et mul midagi juhtus. Uudes. Ju siis kuused kukuvad täna. Sellepärast ma sellist asjade peale välja ei lähegi. Et nagu kuidagi aidata tahtsin ja ei teadnud, kuidas. Aga tüdruk ei anna alla. Jäänud on küll vaid loetud minutid, aga ta otsib kiiresti vahendid, et uus liim keeta ja kuusk ära parandada. Я когда это увидела, я испугалась, растерялась, но быстро собралась и приклеила все на место.
Anni kiirus ja keskendumine on hämmastav, aga aega seisma ei pane. Kallid pagarid, ametlik võistlusaeg läheb kinni nüüd! Kes soovib veel lõpetada, sellele tulevad juurde miinuspunktid. Lisanduvad küll mõned miinuspunktid, aga tal õnnestub siiski kuusk paar minutit pärast aja lõppu korda saada. Хотя и кривая теперь. Kohtunikud, vaadake ja maitske üle. See on nagu sellele kihilisele pärmitainale, sest tüüpiline, et kui tal täidis on all, et siis tal tuleb siuke kerge veeviirk siia alla, et see on täiesti normaalne. Nii, ja samamoodi siis kerge koobas siin selle täidise ja siis selle kooriku vahel, see on täiesti okei. Minu pärast päris huvitav on see sama, see on aru, see on ka kaago tehtud mingisugune kihtse peale. Päris omapärane selline huvitav lahendus. Pustäši. Palju täidist. Ütleks ka, et on perfektne. Et need maitsed sobivad kõik oma vahel hästi kokku. Alguses tundus natuke võõrastav see magusus siit seest, aga ta ilem nagu ilusti sobib teiste muude maitsetega kokku. Mina ütleks selle kohta, et soolasus on paigas. Ja hapet on ka paras jagu sellel täidisel. Opa. See on nii täidis täis, et... See on nii täidis. Nii slajumne poolčilis. Väga hea lõhn on. On, jah. Tool juustuga tehtud siin, peedi ja tool juustuga. Minu mõelest tainas on liiga tihevata, tal oligi see, kui ta vormis seda tainast, siis tal läksid kihil puruks. Aga sool on natuke liiga või? Sool liiga? Ma ei oska öelda, ei, päris soolane on. Päris soolane. Natuke palju vist on. Võiks vähem olla. Võiks vähem olla, küll. No, proovime seda. Opa, see lagunab ära veel selle asja. See on soe veel, see on kõige viimase nahjust välja tulnud. Tänu sellele ta kipub natuke lagunema. See tuli kõige viimase nahjust välja. Kihti ei näe. See ongi nagu pärmi tainas. See ei ole lehe. See ei ole tal seda kihti nagu väga näha. Et kihilisel pärmi taignal võiks need kihid nagu paremini näha olla. Tädis on päris hea. Aga huvitav toode see on, seda mitte lõigata, aga seda toodet rebitakse ära. Rebitav toode. Pirukad on kokku pandud niimoodi, väikse pirukad on kokku pandud. Nii, aga ma siis äkki siiski tõmbaks ka selle piruka enda lahti korra. Et on näha, mis siin sees on. Opa, sees on suur tühjus ja siis tuleb tainas siin all, aga nii ta on tegelikult. Jah, kihid siin peal on väga ilusti näha, et saad kohe aru, et see on kihiline pärmi tainas. Maitse asi, aga mina ütleks, et siin on soola vähe, täidisel. Täidisel. Nüüd jääb üle anda hinnang kaunistustele. Kas tehniline keerukus kaalub üles kukkumised ja karistuspunktid? Kohtunikud on oma otsuse langetanud. Järgmisesse vooru meistritiitli nimel võistlema pääsevad. Mul endale tundub, et ma saan teise vooru. Ma arvan, et mul läks hästi. Ma arvan, et ma saan finaali. Ja nadies, ja papadu. Kas kes ei tahaks teise vooru saada? Aga kunagi ei tea, mida need kohtunikud arvavad. Kadri, Kristina ja Anni, palju õnne! Jane, sa olid väga tubli. Õnn kaasa sulle ja ma loodan kohtuda sinuga kunagi kuskil kohvikus ja maitsta sinu ime maitsvaid küpsetisi. Aitäh. Natuke ikka olin kurb. Aga ega mina ei saanud midagi rohkem teha. Mina andsin endast parima. Kui see on piisav, siis niimoodi on. Nagu igas saates
on meil ka täna üllatuskülaline. Ja ma juba eemalt kuulen tiibade plaginat. Tere, Leppa, Triinu. Tere! Rõõm sind näha. Sind ka. Mis sind toob meie saatesse? Toidulõhn. On sul ka mingi konkreetsem soov? Mul on üks konkreetne soov tõesti. Tähendab, mul on tulemas üks piknik. Jõulupiknik niimoodi täpsemalt. Kus siis 10 sõpra saavad kokku. Ma tahaksin neile kõigile teha midagi hästi erilist ja isikupärast. Seega ma sooviksin, et te kõik teeksite 10 täiesti erinevat pirukat, mis ma saaksin neile kõigile siis anda ja öelda, et mina neid ei teinud. Ma arvan, et see on väga hea finaalülesanne meie võistlejatele. Võistlejad, olete te valmis? Jaa! Läks! Finaalülesandeks ongi jagada etteantud taigen 10 võrdseks osaks ja vormida neist erikujulised saiakesed. Alguses mul üldse mitte midagi pähe ei tulnud. Võib nagu kõrvalt tunduda lihtne see 10 kujundi välja mõtlemine, aga kui sa seal hakkad tegema, siis on küll nagu aju jookseb kinni lihtsalt. Et... Ainult Anni tundub üllatus ülesandega rahul. В прошлом году у нас в техникуме проходили мастер-классы, которые мы же и показывали, и нам показывали. Мы там делали различные булочки, нам показывали, как делать эти булочки, и вот. See on küll tore juhus, aga ka teised tüdrukud on mõtte jooksma saanud ja asunud 10 välja mõõdetud pätsile kuju andma. Punusin, ma tegin kõige tavalisema kukli, saia ja südame, sest ta annustus kõik kõhu kaudu. Ja siis oli veel erinevaid kujundeid, üritasin midagi teha sinna, mis kõige lihtsamini pähe tulid lihtsalt. Tegin tüüpilise selle kukli. Seal patsi tegin pärast nagu seda jõulutähe. Mõtlesin, miks mitte võin proovida tainaga ka seda rata ja tuli ka veel. Ja делала в основном плетенку. Это выглядит красиво. И при выпечке ничего не развалится. Keeruliseks läks juba, kui jäid 2 viimast tainast tainatükki ja juba mul... Ma juba sõtkusin seda tainast ja juba mõtlesin midagi. No lõpuks midagi tuli pähe. Viimasega ma äkki minut aeg lihtsalt seisin ja mõtlesin, mis see viimane olla võiks. Lõpuks saavad kõik enda 10 kujundit valmis ja nüüd ahju. Leppa-Triinu, sinu saiakesed on ahjus. Cool! Kuidas sa ise muidu oma küpsetamise oskust hindaksid? Halvasti. Mina leian, et toit maitseb alati paremini, kui see on kellegi teise tehtud. No kui sa mitu korda näed vaeva, siis võib-olla nagu lõpuks midagi õnnestub. Mm-hmm. Aga ma nagu see ind jõuab nagu raugeda enne. Ma pigem võin nagu maalida endale näkku mingisuguse kogi. See kõlab ka väga huvitavalt. Ja. Mis meil muud üle jääb, kui oodata, millal saiakesed ahjust välja võetakse? Räägi, mis sind siis inspireeris selliseid kujundeid tegema? Kõige rohkem inspireeris, ma arvan, et lõikamine ja punumine. Ja ma nagu saan aru, armastus käib siiski kõhu kaudu. Ja, ikka. Ka see on ära mainitud. Ikka. Seda ikka keskel. See punutus tundub tõesti jumala lahe. Nagu olekski täitsa pats. See on nagu... Siin on see. See on nagu pärg, aga see on nagu krunnitud. Nagu krunnitud pärg. Mulle just meeldib see siin, see on ka hästi... Meenutab mulle sellest meritähte. Jaa. Lahe. Jaa. Väga vahvad tõesti ja isuäratavad. Anni, kuidas sinu pirukad nii ilusti läigivad? Kas sa pinseldasid nad enne munaga üle, kui sa nad ahju panid? Nii, et see on par v duhovki. От него кажется, что мы смазывали изделие яйцом. Kui sa seda nüüd välja tood, siis tõesti.
teistel tüdrukutel olid saiakesed tuhmimad. Oleks vaja, kui ma panin seda ahju, oli vaja auru peal panna. Kuidagi lendas peast mul see ära. Võib-olla sellepärast, et oli närvis, et nii see üllatus ülesanne. Ja sellepärast võib-olla kuidagi töökäigus peast lendas veel. Ja natukene jah oli kahju sellest, aga mida parata. Vähemalt tulid välja head. Ei kõrbenud, vaid nagu oligi vaja. Ei tulnud närvi ka pähe. Kui nagu mõelda, siis tegelikult mul ei päris ühtane värv, et ma olen selle värviga olen rahul. Lepatriin on nüüd väga raske otsus. Millise komplekti saiake siis oma sõpradele siis viid? Nagu ma ütlesin enne, ma olen visuaalne inimene. See läige. See läige on lihtsalt, see võitis mu südame siin. Selge. Meie aga ootame ära, mida kohtunikud arvavad. Kohtunikud löövad kahe võistluse tulemused kokku ja selgitavad välja, kes oli tänase päeva parim. Kaks sooja ja maitsvat võistlust on nüüd läbi. Siin võtsid mõõtu Eesti parimad noored pagarid. Viimase ülesande järgi siis oli üks töö oli ilusam kui minul, aga esimese ülesandega ma olen täitsa enese kindel endaga. Selle aasta parim noor pagar on... Tahan väga võita, seda küll. See juba mitte minust sõltub, vaid kohtunikest, kuidas nemad otsustavad. Ja nad eestavad, jah. Nad ei siia võigri. Anni Ida-Viruma kutsehariduskeskusest palju õnne! Anni! Palju õnne! Kuidas sa ennast tunned? Oi, oonsi raadeni seda. Anni võitis tegelikult selle tänase võistluse ülekaalukalt. Ta oli teistest parem nii esimeses kui teises võistluses. Aga eriti meile meeldis see, et ta oma selle väikse äparduse, mis tal selle jõulukaunistusega juhtus, niivõrd efektselt lahendas. Palju õnne, Kadri! Palju õnne, Kristiina! Palju õnne teile kõigile! Järgmised meistrid juba järgmisel nädalal!